Gini genggam gimana? Genggam. Ini genggam. Ulekan tuh gebeng. Ya. Nih, genggam. Di telepon genggam kan sama kita di mobil bisa. Mobil bisa. Gua kalau punya telepon genggam. Genggam. Apalagi gua punya mobil sendiri. Sendiri. Gua naik beca, gua ngomong aja halo. Halo. Nah itu ngomongin mobil ke beca-beca. Nenek ganjen. Pasang dah pasang Ya. ambil terus, Mat. Oh, jadi- Jangan ke kelurahan. Kok jangan? Jangan. Kabar apaan? Hah? Kabar gembira apaan? Tebak. Pengen tahu? Malu, Ayo, tebak. Lu Tebak duit sekarang. kali, Mama. Hah? Tebak apaan? Ayo tebak kabar gembira, kabar baru. Disuruh kita nebak, Mak. Tebak. Nah, Gua beng- bisa nebak, gua bisa. Apa coba? Apa? Ayo Iya, tebak. Oh, gua tahu. Mak, Mak, Apaan? itu kali ya. Gua tahu. Apaan? Pak RT kupingnya bisa denger lagi. Tetap salah. Pak RT tetap budak. Salah, salah. Ayo Nek, tebak Nek, tebak. Gua. Kabar baru di kampung Bengek. Gua tahu. Di kampung Bengek. Oh, ayo. Nah, sekarang yang gua tahu angsip giginya habis. Iya. Salah. Tetap ansip giginya keluar, tetap. Nah, kita Salah. kali mau gusuran di kampung Bengek jadi Iya. banyak punya duit. Iya benar nih mau digusur kali Bukan. Mak. Gembira. Lain, lain. Kabar gembira sekarang. Kabar gembira Udah, apa sih? nyerah, nyerah nih, Apa nyerah. sih? Gua nyerah coba apa Udah. sih? Apa? Sekarang di kampung Bengek mau ada pemasangan telepon. Oh, Hebat ya tuh. Pemasangan telepon sekarang. Itu mah gua udah dengar. Buat apa? Daftar, Mak, daftar, Mak. Gak usah pasang daftar-daftar segala. Buat apa kita pasang telepon? Hah? Emang kita orang bisnis, orang dagang, orang perusahaan. Cuman timbang beginian aja. Beban mau pasang telepon segala. Kuno. Wah, lu kuno, lu norak lu. Wah, nih sekarang Mati, kita di sini ngomong ke Kalimantan masih Kalimantan. bisa. Lah, Nyampe tuh, nyampe. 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 Dari mana tuh nyambungnya, Mak? Dari Undara. Udara. Udara. Iya. Makanya nanti pasang di bengkel satu, Satu. pasang emak satu Satu di mana tuh? di kamar. Kamar. Kamar mandi satu. Kamar satu. Tempat emak duduk sono satu. Satu di kompor, deket kompor satu. Iya. Deket kompor. Oh, ke Buat apa kompor. kompor? Gue. Lagi masak kan telepon. Kririk. Perlu cabe. Cabe keriting, cabe merah, bawang. Mahal, cabe-cabe mah mahal. Iya kalau masang satu kan ada screening kita lari, Lari. buru-buru. Ini enggak. Kalau kita teleponnya bener, kalau kagak kita udah buru-buru udah kepaduk-paduk dari dapur. Oh, pasang, pasang Mat. Pasang ya. Kalau perlu ada telepon genggam, ambil Mat. Gini genggam gimana? Genggam. Ini genggam. Ulekan tuh gebeng. Ya. Undang, kuno. Genggam. Di telepon genggam kan sama kita di mobil bisa. Mobil bisa. Gua kalau punya telepon genggam, Genggam. apalagi gua punya mobil sendiri. Sendiri. Gua naik beca, gua ngomong aja halo. Halo. Nah itu ngomongin mobil ke beca-beca. Nenek ganjen. Pasang dah pasang Ya. ambil terus Mat. Oh, jadi- Jangan ke kelurahan. Kok jangan? Jangan, Mak. Apalagi emak mau banyak-banyak begitu. Bayarnya, Mak. Memangnya nggak dibayar. Itu kan dibayar semuanya. Lah kapan udah dibayar, Ti? Masa dia minta dibayar lagi? Berapa kali sih? Ye, nenek-nenek. Itu kan bayar juga telepon. Lu ngomong-ngomong jangan pakai nenek-nenek lu. Gua nggak suka banget kalau dipanggil nenek-nenek. Apa tahu? Sekarang diganti. Neng. Bukan Mrs. Mrs. Orang kata Mrs. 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 Bisa saya yang buat roti. Bukan. Pergi, Neng. Pergi, Sekarang. Pergi. Kok Neng? Tong, Dengar, tong, gua kalau ada keuntungannya gua mau pasang telepon, kalau nggak ada keuntungannya buat apa? Bayar Itu sama apa enak, tahu? Mak. Jadi banyak duit. Dari mana dapat duitnya? Itu kan dari ini informasi. Informasi. Dari itu yang dari telepon itu. Terus orang pada kemari gitu Pada ya. kemari. Terus pada nambal ban. Nah. Terus duit pada bayar. Masuk, Gue kan duit. yang terima bagian Oh. terima duit gue ya. Emak banyak duit. Bener, Emak ya? yang nerima duit. Mak, cepet deh lu pergi. Sekarang. Pasang. Bilang sama apa tuh di kelurahan bilang sama Iya, Pak RT, kita pasang. Pasang Tapi ini telepon. Si gendut hitam jangan sampai tahu. Jangan tahu ya. Iya, Ah. biar kita duluan Oh, yang kita pasang ya. telepon biasa, telepon genggam ya. Heeh. Pokoknya yang ada telepon di kantor ini ambil semua. Ambil semua. Iya. Bawa semua. Mat, Mat, bego ya, Mat. Bante. Bante. Assalamualaikum. Bante. Assalamualaikum. Bante. Assalamualaikum. Mamat mau daftar, masang telepon. Kok lu trekelan di meja gua? Aku masang telepon. Mana hujanan, maghrib-maghrib begini. Lu segala naiknya itu bebasan. Waduh, bener-bener nah buku gua basah tuh. Itu buru-buru saya, Pak RT. Mau ini daftar mau masang telepon. Ngapain lo? Daftar mau masang telepon, Pak RT. Emang tempat main ini? Bukan, Pak RT. Mau masang telepon. Main di meja segala rupa dikira nggak ada gua ya? Bukan main, mau masang telepon, daftar. Biasa lo kalau nggak di kantor kelurahan lo, pantesan pensil apa pada hilang. Pak RT jangan marah-marahin saya dong. Jangan marah-marahin saya dong. Saya kan mau masang telepon kemari. Gua Mau daftar. Gua sengaja gini hari gua belum pulang, gua pengen tahu lo kalau gitu yang suka. Pak RT jangan curiga sama saya dong. Saya mau daftar, mau masang telepon kemari. Lo tempel gua lo ambil nanti. Berapa bener, bener nanti. Nih. Orang mau daftar disangka nyolong. Mali. Nih. Mama. Lihat nih. Mama. Naik ke meja itu. Bukan Mama Mali, Pak Mali. Gimana dong? Mau pasang telepon, mau daftar pasang telepon. Buset, hampir gua katot aja lo. Kira kita udah pulang, maghrib begini. Daftar Mas. Jadi lu diajarin sama orang tua lu udah belajar nakal. Ambil, ambil. Ayo. Turunin nih, turunin nih. Nih, gonggolan nyampe kepala lu kenger nih. Orang mau daftar pasang telepon. Alasan lu segala masang telepon menyolong pulpen sama ini lu ambil, ambil. Kagak. Gua tahu emang malu demen gua. Ya. Ya lu gua kesian. Kagak. Punya telepon sama saya sama yang giginya Sakit keluar. nih lu, calon anak balon Mali. Suruh masang ini daftar masang telepon. Kalau mau belajar jadi maling, belajar dulu sama gua. Ini udah sore, udah mau maghrib. Bilang barang lu sembahyang, lu mau nyolong ini. Mau daftar masang telepon. Tuh, mana perlu kayak gitu. Apaan? Turunin, Le, turunin, Le. Daftar masang telepon. Yang mau masang telepon siapa? Saya. Ya, Emak saya, nenek saya. Mat, jangankan apa nyebut masang, nyebut aja muka lu kagak ngelot. Sekaligus masang mau 3. Aduh, ini lu hargain dong. Makanya nih nggak punya pendidikan, ini Pak RT, ini masa duduk di meja turun. Om saya nggak nyampe. Baca naik aja lu. Kata nakal lu bukan main nggak belajar sekolah. Makan. Gua kirain ini bangku, gua tarik kagak lari. Kalau bisa jalan. Ya kalau nggak nyampe ke Bogor loh. Udah balik ke kepala mentok sini gua sampai kontak. Airnya mana lagi? Nah, ayo Jan. Maafin, maafin, gua nggak tahu, Tong. Jadi lu bukan menyolong. Bukan, maksudnya begini Pak Mali. Pak Mali Tong Tong. Mamat mau daftar, masang telepon. Daftar Pak RT, mau masang telepon. Lu mah jangan manggil bapak sama maling, baba. Oh, bapak. Jadi lu bener-bener kemarin tujuan mau masang telepon. Masang telepon. Duitnya ada? Ada. Udah berduit? Ah, Udah duit? 700 kurang. 700.000? Bukan, perak. Tuh kan. Dalam cecek aja lu, lo. 700 perak pasang telepon. Kabelnya kawat. Lu saking aja anak balon maling. Bener-bener dah. Udah aja yang lain aja omongin apa yang itu lagi. Jadi bingung saya. Masang telepon bisa? Begini, soal untuk masang telepon sih gue bisa bantu. Bisa ya. Tapi yang penting bayarannya itu jangan sampai lupa ya. Iya. Sebab itu berkewajiban kita. Harus dilunasi. Malu pernah nanyain gue nggak? Udah. Nah, udah pernah sering nanyain. Dah, dah, dah. Ntar gue tambahin di rumah duit gue ntar. Ya, kali kalau dari mintanya mau gue juga. Jadi isi formulirnya di mana, Pak RT? Ini mah cuman surat pernyataan, bahkan lu udah datang. Yang masang lu, masang telepon. Iya. Mamat ya. Mamat. Mamat bin Malik. Bukan. Bukan. Ini Ibu Eti. Ini Mali, jangan main tulis aja Malinya. Mali dari mana? Itu bukan saya. Lah Mal bin Mali emang nih. Ya kan gue tahu lih, dia adanya dia kan lu juga ngikut. Nenek saya Nori. Gue ya ini emang gue kagak tahu lah. Udah ngapa?